بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан нажасаб жалда хурхараб масъала тӀобазабиялъул бицунеб бакӀалде щун тун. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана, цояс туалеталдегун гамчӀидалъун рацӀцӀехьи гьабунанани, цинги доб гамчӀидалъун рацӀцӀехьи гьабун хадуб доба хутӀараб асаралдасан тӀаса лъугьун толин абун, додинан как базе бегьулин абун. Гьединго нехеца цӀалана доб тӀутӀазул ракьалдасаги тӀаса лъугьун толин абун. Гьединго гъоб летучий мышалъул кӀущалдасанги, гьединго ракьалдасанги, как балеб бакӀалда бугониги, гьединго ретӀелалда бугониги, гьединго инсанасул къаркъалалда бугониги, кигӀан гӀемераб бугониги, цӀунизе гьелдаса захӀматаб букӀиналъе гӀоло, гьелдасаги тӀаса лъугьун толин абун. Гьединго нехеца цӀалана, цо чияс гамчӀидалъун туалеталдагун рацӀцӀехьи гьабунха, довги вачун как бананани, досул как бегьуларила. Ялъунани жиндир каратӀалда нажасаб жо хутӀун бугеб хӀайванги бачун цо чияс как бананани, досулги как бегьуларин абун. Гьединго шаргӀияб куцалда хъураб жоги бачун цо чияс как бананани, жиндир гъоб хъураб бакӀал чурараб, амма жиндир гьодори, ай чехьалда жаниб бугебщинаб жо бацӀцӀад гьабичӀеб, гъодинан чуричӀогон, доб хъураб жо баччараб мехалъ досулги как бегьуларин абун. Гьединго хвараб бацӀцӀадаб жо гьебги баччун бананани, ччугӀа букӀа, инсан вукӀа, гьевги ваччун как банананиги бегьуларила, щегорелъи доб ччугӀил букӀа, инсанасул букӀа жанисан батӀин, гъоб жаниса рахъал чурун букӀун кӀутӀиялъе гӀоло досулги как бегьуларин абун. Гьединго махӀ бахъараб хвараб хоноги баччун цо чияс как бананани, жаниб цинги би бугеб доб хоноялда махӀ бахъараб гъодинаб хоноги баччун чияс как бананани, гьесулги как бегьуларин абун. Гьединго нажасаб жоялда хурхараб жоялъул рагӀалги ккун цо чияс как бананани, гьев чиясулги как бегьуларин абун нехеца цӀалана. Гьединго нехеца гьеб ахиралда цӀалана дарсил, цо чиясда вихьананила как базехъин вугев чи, досул ретӀелалдаги нажасаб жоги бахун бугеб хӀалалъ, амма доб нажасаб жоги тӀаса лъугьун толареб, дов вихьарав чиясда тӀадаб бугин абун, дов чиясда лъазабизе дур ретӀелалда нажасаб жо бугин абун. Гьединго тӀадаб гӀибадаталъулъ цо чияс жаргъаллъи гьабулеб бихьананани, досда доб махьизеги тӀадаб бугин абун, нехеца цебесеб дарсил ахиралда цӀалана. Гьелдаса хадуб Зайнуддиница хъвалеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс: تتمة: يجب الاستنجاء من كل خارج ملوث بماء. Нажасаб жоялда хурхараб масъала тӀобазабийила. ТӀадаб бугила, туалеталда араб мехалъ чияс хӀажат тӀобан хадуб, доб хӀажат чурун бугониги бацӀцӀадабиз. Кинабниги доб фаржалдасан, ай инсанасул цебесеб рахъалдасанги нахъисеб рахъалдасанги къватӀиб бачӀараб, инсанасул къаркъала чорок гьабулеб, гьединаб кинабниги жоялдаса хьедалъун жинца доб истинжа, ай туалеталдагун рацӀцӀалъи гьабизе тӀадаб бугила. ويكفي فيه غلبة ظن زوال النجاسة. Додинан туалеталдагун рацӀцӀалъи гьабулеб мехалъ чиясе гӀолила жинда ракӀалда тӀад бергьи, жиндир гъоб нажасаб жо чурун тӀаса анин абун, гьединан 75% хьананани гӀолила. ولا يسن حينئذ شم يده. Додинан туалеталдегун рацӀцӀалъи гьабураб мехалъ чияс хьедалъун, досул ракӀал тӀад бергьанани, жиндир гьагъаб къватӀиб бачӀараб нажасаб жо чурун уже тӀаса анин абун, гьеб мехалъ досие суннатаб гьечӀила жинца жиндир коралда махӀ сунтӀизе, доб нажасаб жоялъул жеги махӀ хутӀанищан абун, додинан махӀ сунтӀизе суннатаб гьечӀила. Хадусанги хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс: وينبغي الاسترخاء لئلا يبقى أثرها في تضاعف شرج المقعدة. Рекъараб бугила доб туалеталдегун жинца хӀажат тӀобалев чиясе, жив расслабиться гьавизе, ай вечча-вехъан вукӀине досие рекъараб бугила, щайилан абунани, щегорелъи доб нажасаб жоялъул къватӀиб бачӀунеб мехалъ, долъул асар хутӀичӀого букӀинейила инсанасул доб рохо-къотӀиялъул, доб нахъисеб рахъалъул, кругалъул сукӀалабазда жанибехун гъосул гъодинан вечча-вехъун гьечӀанани, доб нахъисеб рахъалъул доб кругалда жаниб, доба жанибехун сукӀалабазда жаниб нажасаб жоялъул асар хутӀизе рес бугила. Гьединан хутӀичӀого букӀине рекъараб бугила туалеталде араб мехалъ чиясе хӀажат тӀобалеб мехалъ расслабиться гьавизе рекъараб бугила. Хадусанги хъвалеб буго Зайнуддиница, диница жинда Аллагь гурхӀаяс, أو بثلاث مسحات تعم المحل في كل مرة مع تنقية بجامد قالع. Чияс туалеталдагун рацӀцӀалъи гьабизе тӀадаб бугила дос хьедалъун гьабулеб гьечӀонани, лъабго нухалъ масхӀу гьабиялдалъун, ай лъабго нухалъ доб хӀажат къватӀиб бачӀараб бакӀал жинца бацӀцӀиналдалъун, гъо бацӀцӀиялдалъун жиб-жиб нухалъ, жинца доб нажасаб жо къватӀиб бачӀараб цебесеб рахъалъулги нахъисеб рахъалъулги доб бакӀал кибго щун гъодинан масхӀ гьабун бацӀцӀине, гъодинаб куцалда масхӀ гьабизе тӀадаб бугила лъабго нухалъ. Доб бакӀал, ай нажасаб жо къватӀиб бачӀараб бакӀал, жинца бацӀцӀад гьабигун цадахъ сунца масхӀ гьабилабин абунани, лъабго нухалъ туалеталдегун рацӀцӀалъи гьабулев чияс, жинца доб къватӀиб бачӀараб жо, нажасаб жо, инсанасул къаркъалал тӀаса бахъулеб, гьединаб бакъваяб жоялдалъун гьабизе тӀадаб бугила масхӀу доб лъабго нухалъ. ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, гӀатӀкӀуяб жоялдалъун гьабулеб бугонани доб масхӀу, ай туалеталдегун рацӀцӀалъи гьабулеб буго цо чияс гӀатӀкӀуяб жоялдалъун, ялъунани хьамияб жоялдалъун хин гореб, гьеб мехалъ гьесул рацӀцӀалъи гьаби лъугьунарила, гӀей гьабуларил, туалеталдегун рацӀцӀалъи гьабурав чилъун дов вукӀунарила. Дос доб рацӀцӀалъи гьабизе ккола яги хьедалъун, ялъунани жинца доб нажасаб жо къватӀиб бачӀараб доб бахъулеб бакъваяб жоялдалъун, цинги лъабго нухалъ масхӀ гьабун доб къватӀиб бачӀараб бакӀал кинабго жаниб бачунеб куцалъ жиб-жиб нухалъ, ай цо нухалъ гьабун кинаб бакӀал масхӀ гьабун бацӀцӀун, цоги нухалъ гьабун гьединан кинаб бакӀал масхӀ гьабун бацӀцӀун, гьединан бакъваяб жоялдалъун жинца нажасаб жо бахъулеб гьединаб лъабго нухалъ масхӀ гьабизе тӀадаб бугила. Хадусанги хъвалеб буго Зайнуддиница жинда Аллагь гурхӀаяс: ويندب لداخل الخلاء أن يقدم يساره ويمينه لانصرافه بعكس المسجد. Сунатаб бугила доб туалеталда жаниве лъугьунев чиясе жинца жиндирго квегӀаб хӀетӀе цебе абизе. КвегӀаб хӀетӀе цебе абизе сунатаб бугила туалетал жаниве лъугьунев чиясе. Доваса къватӀиве жив вуссунеб мехалъ, туалеталдаса къватӀиве вуссунеб мехалъ сунатаб бугила кванараб хӀетӀе цебе абизе. МашкӀидалъул гӀаксалда абизе сунатаб бугила. МашкӀидалда жаниве лъугьунеб мехалъ кванараб хӀетӀе цебе абизе сунатаб бугила, машкӀидалса къватӀиве лъугьунеб мехалъ квегӀаб хӀетӀе цебе абизе сунатаб бугила. Амма туалеталда лъугьунеб мехалъ дохул гӀаксалда абилел. Жаниве лъугьунеб мехалъ квегӀаб хӀетӀе цебе абун, къватӀив вачӀунеб мехалъ кванараб хӀетӀе цебе абун гьединан гьабизе сунатаб бугила. Хадусанги хъвалеб буго Зайнуддиница жинда Аллагь гурхӀаяс: وينحي ما عليه معظم من قرآن واسم نبي أو ملك ولو مشتركا كعزيز وأحمد إن قصد به معظم. Гьединго сунатаб бугила туалетал жаниве унев чиясе жинца тӀаса инабизе жинда тӀад бугеб жо, гъолда тӀадги хъван бугеб, жиб кӀодо абулеб жо, Къуръаналдасан бугониги, ялъунани аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул цӀар бугониги, ялъунани малаикасул цӀар бугониги, Аллагьасдаги инсанасдаги гьоркьоб букӀунеб цӀар гӀадинаб бугонигицин, доб жиб кӀодо абулеб жо тӀаса инабизе сунатаб бугил. Мисалалъе босун, Аллагьасдаги инсанасдаги гьоркьоб букӀунеб цӀар щибин абунани, ГӀазиз абураб цӀар. ГӀазиз абулела цо шагьаралъул бетӀерасдаги абулела, Аллагьасдаги абулел. Гьединго гӀахьалаб букӀине бегьула аварагасдаги инсанасдаги, бокьарав инсанасдаги гӀахьалаб цӀар батанани, гьебги тӀаса инабизе сунатаб бугила. Мисалалъе босун, АхӀмад абураб цӀар аварагасдаги букӀана, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасде, гьединго инсанасде цӀарги букӀуна авараг горев, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Доб гӀахьалаб Аллагьасдаги инсанасдаги, гьединго аварагасдаги инсанасдаги гӀахьалаб жо хъван батанани цӀар, гьеб цӀар тӀаса инабизе сунатаб буго кидайин абунани, доб цӀар хъван батанани, долдалъун кӀодо абулеб жоялда къасд гьабун гъоб хъван батанани, долдалъун къасд гьабулеб бугонани, жиб кӀодо абулеб жо, аварагасул цӀар абун, Аллагьасул цӀар абун, гъодинаб къасдалда доб батанани хъван, гьеб мехалъ доб тӀаса инабизе сунатаб бугила. Хадусанги хъвалеб буго Зайнуддиница жинда Аллагь гурхӀаяс: ويسكت حال خروج خارج ولو عن غير ذكر وفي غير حال الخروج عن ذكر. Гьединго сунатаб бугила туалетал жанив лъугьарав чиясе вуцӀцӀун чӀезе, кӀалъачӀун чӀезе сунатаб бугила, жиндир гъоб къватӀиб бачӀунеб жо, къватӀиб бачӀунеб хӀалалъ вуцӀцӀун чӀезе сунатаб бугила. Ай, зикруялдаса букӀа гъоб, гьабулеб зикру-дугӀаялдаса букӀа, ялъунани бокьараб цогидаб калам букӀа, гьелдаса доб жиндир хӀажат къватӀиб бачӀунеб мехалъ вуцӀцӀун чӀезе сунатаб бугила туалетал жанив вугев чиясе. Зикру горелдалъун бугонигицин вуцӀцӀун чӀезе сунатаб бугила. Амма доб хӀажат къватӀиб бачӀунареб хӀалалъ зикруялдаса вуцӀцӀун чӀезе сунатаб бугила. абунила. Зикру гореб цогидаб калам гьабизе хӀажат къватӀибе бачӀунареб хӀалалъ, гьеб мехалъ кӀалъазе бегьулила, зикруялдалъун кӀалъазе суннатаб гьечӀила, карагьатаб бугила. ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, доб къватӀибе бачӀунеб хӀалалъ букӀа, бачӀунареб хӀалалъ букӀа, батӀалъи гьечӀила, Бужайрими абулеб тӀехьал жаниб бугила, кӀалъай цинги адабалдасан кколарин абун. Хадусанги хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс: «ويبعد ويستتر، وأن لا يقضي حاجته في ماء مباح راكد ما لم يستبحر». Гьединго суннатаб бугила, гӀадамазул бераздаса жив рикӀкӀалъизе суннатаб бугила, ай, хӀажат тӀубазе жив арав чи гӀадамазул бераздаса рикӀкӀалъизе суннатаб бугила. Гьединго гӀадамазул бераздаса жив вахчизеги суннатаб бугила туалеталда арав чи. Щайгурелъул ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, кьучӀаб куцалда бачӀанила аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасул хӀадис. Аварагас саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас абунила, щив чи вугониги жив вачӀун, жинца жиндир хӀажат тӀубазе жив вахчейин абейила. Гьеб хӀадисалъул ахиралда абулеб буго, гъоб шайтӀанила жиб басандулила инсанасул доб нахъисеб рахъалдалъун. Щив чи вугониги, жинца гьеб гьабунин абулеб буго аварагас саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, ай жив вахчун хӀажат тӀубалеб мехалъ, гӀадамазул бераздаса жинца берцинабунила, хьикӀабунила гьес. Щив чи вугониги, жинца гьеб гьабичӀогун, вахчичӀогун, амма нехеда хьаз ккола гӀавратаги бахчизе кколеблъи. Гьеб тӀадаб букӀин хӀажат тӀубалеб мехалъ вахчулев гьечӀонани. Гьединан жинца гьабичӀонани, ай вахчичӀонани, гьесие мунагь гьечӀин абулеб буго аварагас саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас. Гьединан гӀадамазул бераздаса вахчизе суннатаб бугила хӀажат тӀубазе жив арав чиясе. Гьединго суннатаб бугила хӀажат тӀубалев чиясе, жинца жиндир хӀажат тӀубачӀого букӀине жиндие хӀалалаб чӀараб хьехь. Ай чӀараб жиндие хӀалалаб, живго бетӀергьанав вугониги, кин бугониги, гьеб хӀалалаб чӀараб хьехь жинца хӀажат тӀубачӀого букӀине суннатаб бугила, тӀубазе хьикӀ гьечӀила, карагьатаб бугила. Доб чӀараб хьин жиб рахьад хьун хьунчӀебгӀан заманаялъ. Хадусанги хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс: «ومتحدث غير مملوك لأحد وطريق، وقيل يحرم التغوط فيها». Гьединго суннатаб бугила гӀадамал кӀалъазе ракӀарулеб бакӀалда жинца хӀажат тӀубачӀого букӀине суннатаб бугила, амма доб цинги гӀадамал кӀалъазе ракӀарулеб бакӀал цонигасе бетӀергьанабги гьечӀеб. Гьединго суннатаб бугила гӀадамал унеб нухаб жинца хӀажат тӀубачӀого букӀинеги суннатаб бугила. Цо гӀалимчиясул цинги загӀипаб рагӀиялда рекъон абулеб буго, хӀарамаб бугин абун, доб нухаб кӀудияб хӀажат чияс тӀубазе хӀарамаб бугин абулеб буго. Хадусанги хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс: «وتحت مثمر بملكه أو مملوك علم رضا مالكه وإلا حرم». Гьединго суннатаб бугила жинца хӀажат тӀубачӀого букӀине пихъ кьолеб гъветӀалда гъоркь, гьениб хӀажат тӀубазе карагьатаб бугила, хьикӀ гьечӀила. Доб пихъ кьолеб гъветӀ жив бетӀергьанаб бугониги яги цогидасул бетӀергьанаб бугонани, жинда дов бетӀергьанчиясул разилъи лъалеб бугонани, жинца хӀажат тӀубазе дов разияв вукӀин. Гьединаб пихъ кьолеб гъветӀалда гъоркь хӀажат тӀубазе карагьатаб бугин абулеб буго, суннатаб гьечӀила. Амма дов чиясул, ай цогидав чиясул бетӀергьанаб бугеб пихъ кьолеб гъветӀалда гъоркь досул разилъиги лъалеб гьечӀонани, гьеб мехалъ доб хӀажат тӀубазе хӀарамаб бугин абулеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс. Нехеца гьаб дарс гьаниб тела, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.